Tambun, Karawang. Apaan itu, Bun? Surat tanah tuh buat lu ntar kalau udah tua sama cucu. Salam. Nanya kemarin kagak pakai ngebel dulu. Kalian mampir, saya bikin air dulu dah. Iya tuh. Nah, dari mana nih Pak Haji? Tumben-tumbenan main kemari. Ini Bang Haji, saya mengundang kriaan. Lah kapan Pak Haji waktunya? Kapan, Tom? Nah itu Pak Haji, besok minggu depan udah. Puan ini Bang Haji, saya kemari kira-kira. Tenang aja Pak Haji, tenang, tenang. Emang udah saya siapin tuh, khusus buat besan. Ini kontrakan udah bayar sama ruko. Nah ini buat Pak Haji tuh. Mohon maaf ini sekedarnya Pak Haji ya. Alhamdulillah banget ini dah. Punya besan perlu banget. Bocah songong, punya bapak minum-minum aja. Wah, udah pada bayar kontrakan ini. Wah, punya gua ini. Lah jatah saya mana? Tadi mertua lu mari. Gua kasih sama dia semuanya. Ha!